May nga bypass operation ti insayangkat iti grupo iti Pagsug ken CIDG nga indadaulwan ni Police Chief Inspector Arbel Merculio agarop alas 6 iti rabii iti kalman may ka-16 nga aldaw daytoy abulan iti barangay 5 iti ili abantay iti nakaramidan iti nasao nga operasyon. Aditan nga balaygi anak immeg iti dua a lalaki nga managan iti Marlo Lim de la Cruz alias Boye 36 ti tawen na may sa driver nga agday iti barangay Kuta siyudad iti Bigan ken ni Eric Pilar Polyoso nasawaan awanan ti trabaho nga agday iti barangay Kabalangegan iti metlang nadakamat nga syudad. Nilimket na alaan iti 20 nga piraso a sachet ang mapapati nga shabu ken ni Pilar metket na alaan iti 5 ang nakasachet nga mapapati metlang nga shabu. Actually itong operation namin to is it took 1 month from surveillance to hanggang ngayon na operation namin. Nagkaroon tayo ng bypass operation at with yung police natin as pusher buyer, bumili siya dito kay Marlo Lim. Nagkakaroon pa kami ng follow-up investigation about that, yung veracity nung sinasabi nila. At hopefully may mga susunod pang operation nito. Iti dejimet lang aldaw agarop alas 8:30 iti rabii kalpasan iti pannakatiliw ni Lim ken Pilar ket na aramid met iti panagsokimat iti pagtainganda iti barangay 4 iti nadakamat nga ili. Iti search warrant ket inisyo ni Judge Francisco Ante Jr. iti MTCC iti nadakamat met lang nga syudad ket dita analaan damanen iti innem a lighter, tallo nga improvised lighter, may sa atuter, may sa arolyo nga aluminum foil, plastic, cellphone, bala, paltik a paltog ken kwarta. Nakikipag-coordinate kami sa PDEA kung may mga record tong mga to, pero matagal nang nag-ooperate sa Bigan tong si Marlo Lim. Hindi naman natin masabing marami pa sila, pero we will for sure intel reports about that. Dagiti dua masuspetsa ket addadapay lang iti kustodiya ti CIDG ket nakasango da iti kaso a violence of Section 5, selling delivery, ken Section 11, possession of Republic Act 9165, dangerous drug of 2002. Itimit pinakipatpatang iti press corps kadagiti dua a suspect ani Lim ken Pilar ket naibagada nga mga ibabaon da lang ket ti kasukat na ket maikanda iti kwarta. Baunin da kami, kanda kami ti kwarta kami nga kuan. Pan nakatandang mino kuan. Panggumatang. Baunin da kami, may kadakil iti bayad da kami ganyan nga napamangang. May palagip asakbay nga insayangkat iti daytoy nga operasyon ket inaramid da pay nga imuna iti test buy iti may sa apasdek iti syudad ti Bigan ken impanamnama pay tinasaong opisyal nga agtultuloy latta iti pinagmonitor da iti kastoy a banag. Para iti press corps, Ryan Pardo.